ntanna ke mosakana weso seyalemoya seo se batla ditaba se di batla ka mokgwa bona bafuputsi ba tsona ba tswe mona e sale goseng ba tswe ba lebe ka mantle mathoko a masego le mathoko a yona batla le ditaba Mohamedi dumela hohle mo o mametseng phutsalatso ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM o le hona teng ena ke nako ya lenaneo la Rents'alephola lena ke lenaneo leo fang ditaba tsa moraorao tsa ho le haufi mmoho le bohashana ba ditaba ka nako nngwe taba re hle re tsetsetheleng hore be fele bafuputsi ba ditaba tsa kajeno ke ba lehakola ditaba mme lona lehakola ditaba la hlophisetsa tsa kajeno kgaso nna ke le Mathabo kwane ko bela lona moyeng ha re ke re lekole hore na e ka ba tsa kajeno di reng Monna wa Mants'onyane ha Motau ha Mohlomi Thaba-Tseka o re mafelong a beke ena o tla boloka ye kileng ya eba mosadi wa hae ya neng a tetekeloe lefu ke nyanyaula ya hae a le Ha Ts'iu masego kgweding e fetileng re tla bua le ntate Khina pitso ntate Khina hlo phaphame hohle mo leng hona teng ntate mohala wa hao lla fela ntlhengwe re ka mora ho fumana ditlaleho tsa ditshwaetso tsa COVID-19 dikolong tse mmalwa seterekeng sa Mafeteng mmusi wa setereke seo Motinyane Motinyane o bile le kopano le mafapha a fapakaneng a setjhaba a amehang ditabeng tsa COVID-19 mmoho le batswadi ba bana ka lapeng la beke ena ho ba hlokomedisa hore ke boikarabello ba bohle ho thusana ho itlhokomela kgahlanong le lefu lena re tla bua le yena ntate Motinyane e le mmusi wa setereke sa Mafeteng puisano le lehakwe la ditaba ka la bobedi lena mohokahanyi Mmonyaku Koloti o itse kopano e tla ka mora hore ho fumanwe ho ena le dikolo tse nang le tshwaetso ya COVID-19 seterekeng seo wena mme Mmonyaku Koloti o tlo so phaphama he moratwa wa ka le mosising e ba haufi le yena le mobetsehitse re tlo go homo mohala wa hae o ne o sa fumaneng ntlhengwe re mohlankana wa popa makgomoleng ha Mokhotlong lebitso lena Thabelo Lekanyane o re mapolesa Maliba-mats'o Ha Lejone le ribe a mo qetisitse matsatsi-tsatsi a le maoma le tetekeloe a ho kgakgathwa ke banna ba bane ba Khubelu Mokhotlong ba bileng ba ikgapela dikete tse 10 tsa maluti tsa rangoana'e Sehlajoe Lekanyane ya neng a mo rommele e mong ka labone le fetileng ba lokollwa ka la pele la bekena ka le reng a ye sepoleseng sa Letsheng moo ho butsweng nyewe teng ntate Thabelo Lekanyane kapa ntate Sehlajoe Lekanyane mehala lona e la fela le be sentse le sisinge ba ba tsebang le ba sisinge mme phalasepolesa ditabeng tsena senior superintendent Mbiti Mopedi itse ha e so fumane tlalo e jwalo empa ya tshepisa lehakwa la ditaba ho le batla taba tsena ya bone mmusi wa setereke sa Qachaseneke o re moahi wa White City ha Manteko ya kutlang hampe o ile a pholoswa mollong ke mosamaria nakong ya ho tjhaha matlo a hae mabedi a ruletsweng ka jwang bosing ba la bosupa le fetileng re tlatla re bua le ntate Mants'onyane wena mmamedi wa Africa FM motho ka sephadi wa lekala la tsa lehae monghadi Motlalentwa Letsosa o ile a tshwara moka wa dipuisano le marena a sehloho ka la pele la beke ena ho engwe ya matlo a kamohelo ya baetekwa maseru mme re tla go ona ekaba ehlile ka kotlolo ho no hlile buisana ka dife re tla lokela o tla bua le ntate Tumelo ga boletsi wena mmamedi Mookamedi wa setsi sa bophelo sa St Leonard Semonko Maseru Sister Constance Leuta o re ka mora ho hlwella qhuweng ena bekeng e fetileng a re ha hona metsi bakeng sa ho sebeletsa bakudi a sa le teng mme mosebetsi o sontse o tswela pele hantle mme a re qhwaenele tsa lerata lena le haesale hore ebe taba tsena di nepaetse mamedi ke ka mo le phola la kajeno le hlileng le hlang ho tsamaya ka teng ho ya ka mo le hlophilweng ka teng hopola hore kajeno ke la bokae bekeng ke la boraro mme kgwedi ya Phato e hlola matsatsi a 11
Ha o tswele pele ka mosebetsi ha ke etsa tjena mamedi se le ha ke hlile ke simolla lenaneo la Rents'alephola metsotso e 25 pele ho hora ya botshelela. Putsalatso ke ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba. Motho ke lokela ho bua le yena le ntate Kgina Pitso ha ke tsebe na mohala wa hao o lile wa ba kgaoha hobaneng ke sa fetile ke sa ile ho ntate Motinyane nako ke tjhelete. Ke tlo bua le mmuso wa seterekeng sa Mafete malebana le taba tsena tsa COVID-19 wena mo mamedi wa Moafrika. Tate Motinyane ha o amohele ho Rents'alephola ka jeno. Ntate. Ntate ditaba ke tsena tse hlileng di seng di le teng malebana le COVID-19. E re go utlwana ho fihleng ditlalehong ka mane ka ofising ya hao di ne di hlile di re ntate mela wa nka bohato bofeng boemong boo. Ya leboha mme ka ofising ya eso ka Manta ke tla kopana le komiti e kgolo seterekeng mona mabapi le yona lefu lena la COVID-19 mme re ne go buisana haholo ka taba ya diente gona ha ile mona diente di kena ka tse di teng ka naha nakong e di fetela mona seterekeng sa rona re tla di tsamaisa jwang empa hodima ditaba tsa rona re tla ka boetsa ka tshwara taba ena ya lefu lena le bonang le nkile matla a makana-kanana haholo dikolong mme. Jwale qeto e le fihletseng ke efe boemong bo ntate o le fumane na bonyane ke dikolo tse kae tse angweng ke lefu le? O fihla maobane mme ke fumane hore dikolo tse amehileng di 11 ke di-primary tse 8 le di-high school tse 3 fela ke ntse ke utlwa hore di tlo tla nyoloha mme ehlile ke mathata a bonahalang a hlile ka nnete a le teng dikolong mona mme ke fumana hore bana ba fumanehileng ba le positive kakaretso ke 49 le matitjhere a 4 o fihlela motsotsong mona mme. Boemong bo ba ditaba ntate le bona ka le tla e sebetsa bang ha e se le je e le ho qoba yena tshwaetsano e. Wa tseba mme re na le mookamedi wa thuto mona ka nnete ya mafolofolo haholo ha ke o bolelle hore hona Manta o la re tsebisa ntse re le ka meeting ka mono hore ka phutheng a ke re ntate Motinyane ka phutheng yone ya rona nna hore o sa memme batswadi ba dihlopha tse ding sekolong se seng sa primary mme la ka tloha meeting mono ya re tloha phuthehong mono a potoloha ga ba feta mono sekolong seno ga fana batswadi ba teteane ka bongata ka nnete seteo se segolo ne le go hlokomedisa batswadi hore ba thuse matitjhere ka lefu lena hobane ha se matitjhere fela a tla sebetsana le hore re ipaballe kapa bana ba ipaballe haholo ba hlokomedisa hore bana ba bang ba tliswa ka dikoloi di-4+1 jwalo ka ho fapana ha dikoloi jwale e ka nna ba tshwaetsana hona mono dikoloing hape ba ne ba tlile ba re batswadi ba saenne dikontraka le beng ba dikoloi jwale ho bonahala bana ba sa tswe ka dinako tse tshwanang haholo bana ba banyanyana ka la go bana ba lokollwa ka 12
fela o fana go koloi tlo tla bonka ka bofokwana gobane jale se lateletse gore ba nkelle ka go fela mme dintlhakela tse kang tsena mme batsadi ba ile ba bonagala ba amoela ka nnete gore ka ntse ba tla bua le beng ba makoloi go latela maemo ana bana ga ba siuwe monono kapa dikolo di tswile le matšea sa ba siile monono ba bapala ba kopane jwalo ne ke hlokomela gore mohlomong e ka nna ba gona motšhaetswana ye nngwe ntseng e hlaga gona teng re qetelle he ha o phethela ditaba tseo ka reng tate Motinyane mme ka nnete ga ke phethela ditaba tsena mme ehlile ke a ipiletsa mme gore ge le batswadi ge le matitšhere motho ye mong le ye mong a bone gore ngwana wa mo boloka ka ga jarete ha a sa ya sekolong bane jale ga ba dikolong ka go fela ba tšhentšhana ka matsatsi jalo mme botlhe ge bone gore re bolokile bana ka mokgwa o kgethegileng bana ga ba tlale gotlhe mona le seterateng mona ka nnete ge feditse taba gore bana ba ne ba tsamaye seterateng mona ba ya mabenkeleng ba kene kae ka nnete motho ye mong le mong a bone gore wa ipabalela bane gona letsatsing lona leno la mmanta fela ga fita le lebenkele le legolo le ratwang ke batho le batho ba rekang go lona la Shoprite ka kopana le boeta ka nnete mo re fela re sia lebitso leno la bona hle mongaka ke kopa tshwarelo ntate lebenkele le ratwang ke Sechaba le Sechaba se rekang haholo go lona le bana ba rata go reka mono haholo le batho le kopane ka difeteng se sa gona le fela wa hlokomedisa boetapele gore ka ha mono lebenkeleng lenono setšhaba se fitlha ka bongata le teng re boneng gore na ebe re ka ba thusa jwang gagolo bane mo ifona gona o kopane le tshireletso mme seponesa se sole mafapha a tshireletso ka go fapana jwalo mme re hlokomedisa gore le monono ga ba tlhoka gore se ba thuse ba se ba tswafa gore ba re letsetse ga ba bona gore tšhaba sena jale ga se batle go laolea ba re tsebise re ba thuse bane gona letsatsi lena re fitlha mono ka jale ke bo batho ba amoelang ditšhelete teng ke tlile ka nnete ga ba tshware ga ba boane ka e leng gore ka bokgutshwanyane ntate Motinyane lehlile le se le ba beile leseding la gore ba ke ba sebetse ka mokgwa o mong o tla etsa gore bohle le ne le bolokehe go jwalo ka nnete go jwalo mme wa tseba le ga bona ka mo le mofutu haholo ke ya boetapele bo utlwisisang haholo mono re ntate ka nnete mona mo o re fileng teng ka nnete ga leboa mme go dumela gore momamedi e mo le mong o sa ntse a ikutlwela gore ke ka yena fela ka bolokegang kgotso ntate Motinyane wa utlwa wa bona ntate Motinyane mamedi eo re sa tswa buisana le yena ke ntate Motinyane ke mmusi wa setereke sa Mafeteng ke a tseba ditaba tsa gae di batla di hlile di le ngata mamedi ona ka tseba gore a re fetse dikgempa fela re shebile nako metsotsong e 15 pele ho hora ya botshelela kwano ho mo Africa FM ke a gutla phutshaletso ke yena ya mo Africa ka mo o se mo boleletse ka teng metsotsong e 13 pele ho hora ya botshelela ke tlotla ke bua le mmusi wa setereke sa qacha snake ke ntate Mants'onyane wena mamedi ya tla re fa ditaba tse bodutu ka mane ka bontate ke wa moela le wena nako nyene a Rents'alephola ka jeno ditaba ke tse bodutu ntate hona le monna wa motse ono wa White City ha mante ko ntate ya batlileng a tshella ka tlung ha re qale pele re ke re utlwisisa gona ho hlile motho go etsaetse mo ke hofe le gona o phulisitswe ka mogojwa
a mme a ko leboe ka wena di dumedise bamamedi ba sealemoya sena sa moafrika pele ka o tata o holo he ya gabe potso eo ya gago o bona etse bosiung ba sontaga e tla tsoa e le mantaga go na le mollo o tšhang o itlhaelang kae mollona fela gona ga ka modimo ono ya ba ka nnete ka bomadimabe mollona o bitla o nnanabela e nngwe ya matlo a nwang tateno e ba jwalela tlalela o tšha e re ka ga ke motho ya kulang yena a na ntse a ithwabaletse ka mono ka tlong tle ke motho wa kulang o a sa bile a kakaswa ebe mollona o tla o elellwa ke mogaisane gore hele ka re matlo a tšhamane e ba ka nnete matha ka lebelo lena le neng le ga e sale o fitlha a thusana mono a tlosa bana bano bantateno sa itulela le bana ba gae ba babedi ka mokgo ditlhokometseng ka teng ka ga mofumadiana a tlhokagale e ba wa ka swa o iswa ka ntlong e nngwe ya polata ena yana e oketswe ka masenke e ntse e le pela matloano empa yona ka letlholo la mogana modimo go etsaetse gore malakabe a wa mollo ga a ka ba yama ga e le ana a mabedi bona matlo a na leng a okoletswe ka jwana e tlile a tšhilelelwa re go utlwisise mollo ka gara motse wa nanabela matlo go thweng mo ehlile e ntse e le pelaelo mme e ntse e le pelaelo gore ga o sheba mollona ga e age ga o qala go opoa fela wa hlaga mono matlong o tšhisitse mathoko o tšhisitse mathoko mane empaneneng matlo a meile ke matlo ano ke buang ka ona fela mona sealemoeng sa moaforika a kileng a na mang ga a tšha ka nnete jale boipotso ba gore le ga re so fumane fitlhela motsotsong ona ko gore na ehlile go notlhile go tšheswa matlo ano ya ba mollona o qetelela o nama o namela mathoko kapa ehlile o tlile thoko jale wa tseba o nanabela matlo ehlile e ntse e le potso e neng re ipotsa yena ka go fela re le bahaisane ntle le tabane he ntate motho o se a pholositswe thepa e nngwe e tšhele ka mane ka matlong a ne a mabedi o fumane boemo e le bofe ga o fitlha lapeng le boemo bo mme bo ka nnete bo leng bodutu ke wa gore tsietsi e kgolo ya lapa leno ke dijo ga gona dijo mono ntle le gore ntate eno wa mono yo ke itseng mogatsa ga e o tlhokaetse e sentse e le mokuu sentse e le motho ya kulang setlhogo gore mme eno e ke ntseng ke go tlhokaetse le mogatsa ntateno o na ntse a sebetsa mbeno a sebetsa mmusong mona a sebetsa mono waxeng eno o fitlhela ke bua le wena ke nana mmeno go ntse sotlhe wa gomelelwa dintho tsotlhe o ntse a soka fumana ditšhelete tsa gae ebile jale e sentse e le batho ba motse ba phalelang ka bodijonyana jalo jalo ka ga ehlile le nna ofisinyana eso ile ya isa lethonyana mono gore ka nnete mosimo o nno kunkele batho ba kgona go ba je tsietsi e kgolo mme e re e fumaneng ga re fitlha mono go fumana gore bo mona ke tlala le bona bokudi bono le labela ka ya tate ga e le mantsiua go a fela ka fumana ntateng wa kulang lelapa le monkile di mo isiteng ka e nngwe ke gona re a tsewa tšhege le basotho gore motho ga a sa kutse gagolo re na le go tšhentšhana ka ena re tšhentšha diphate re fetola diphate ya mme re fetola diphate o setse bana ba no fela mo dinong mme dijonyana tse ntse re ba fileng tsona tse ntse re ipotsa gorena a di fela bana bano ba tla etsa jwang mme motho o sontse etsa tsotlhe go ba neyang gobane motho ga o sontse o sheba ditaba tsena ba batho bano ba ileng ba le ba phomolong ka mabaka a fapaneng ofising ke batho ba bane kao fela ba qalileng go tloga ofising ka kgona go tloga ka bo 2018 le bo 2019 kao fela batho bana ba se ditšhelete tsa bona empa jale motho gore ena ena ka go kgethologa ena o tšhetswe ke motse o siile bana le ntate ya kulang ga gona ntho e jwang ofisi ya wax ga e kampa ya itšhela kelelo ka nnete bampa ba gaua ba ntse ba sebetse ditaba tse ntsa mmeno ka pinyana mmeno fumane tšhelete bana bano ba kgone go ba phele ke bona boipiletso baka bo bong ke a kgola boipiletso baka ke ba gone jalo ka ga batho ba sentse ba isa diphuthelwananyana hle ga mokgwa o le teng wa tseba ga o no ka kopangwa matso ga tsosa gonta boleo e le go fokotsa tshubuhlellano e e teng ka mono ka ntlong e ya polata e teng yona ga e a tšha
e le setšhaba re ntse re phamphalle le mono le bagwebi be ba mohlomong ba ka ba le hona ba mpe ba phallele hore re bone go tsosa lapa le ke nnete mme Mathabo ha se lapa le fela le hlahisitse mathata le tracing mo ka le motse o thweng ke tracing ka bophirima o toropo ena gona ya Bethesda o ntse le motho e sa le mono yena ntlo ya iswa ke mao le yena e le mathata ano a tshwanang ba mpa ba fetana le eno e ke buang ka ena ka hore jwale ena yena ke mokudi o bona bothata ke mokudi ya se seng ke bana ntate ke dumela hore ha di se di beilwe tjena ho nna ho ka ba le hore batho ba bang ba ka lakatsa ho kenya letsoho tabeng tseo tso song o buile ka tsona a ka tseba ho etela ofisi ya heno mme batho ba ka bang le boithatelo bo botle ba ka atamela ofisi ya hae supile ha letsatsi le ntse le phama ka ha ke na dinomoro tsa lapa le ke tla o romella dinomoro e le hore mohlomong le ba ka kallang ka taba tsa bo cash ya bo ba bompesa ba nne ba agele ka mono mpo kgone go ka le kopa mo matsoho re go papa la pele di hlile ke masisa pelo la pele Tate Mantsi ke le buile haholo ka ditaba tsena tso o re fileng tsona tse mmamedi a ikutlwetseng tsona re dumela hantle ntate o tla no o re fe ha di le teng fela ntate o di agele khotso ntate mamedi yo ke sa tswa buisana le yena ke ntate Mants'onyane ke mmuso setereke sa qacha sneke mbomedi wa mo Africa FM mme ka jano ke thabile ke se ke buile le babusi ba bedi fela ba ditereke sa mafeteng le sa qacha sneke mme taba eo e etsa go ke nyakalle bonyane ke tla ke kokolletse ke tla ke kokolle ke eketse palo kapa ke eketse melona o eketsehe o be boimanyana Phutheletso ke ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setšhaba mo Afrika FM metsotso e mehlano nnete pele ho hora ya botshelela kwano ho mo Afrika FM ntumelle hore ke tle ke potele he ho ba ke na le ho potela hle ke tle ke utlwe gona ho na le ba ke ba fumana mamedi ho na le batho ba sa tsebeng jwale be ke sa tsebeng na e ka ba tla phaphama ne Phutheletso ke ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setšhaba mo Afrika FM mamedi ba bang ke bona ba phaphamang jwale motho bo sa tsebe hantle gona be motho tla ba utlwisisitse so tlo bo se batla ka nnete mamedi a ke re bue mona ntate Sehlajoe o bua mo Afrika FM moyeng mona re tla re bua ka ditaba tsa Thabelo Lekanyane ya gagathuweng boemo ba hae ba bophelo hona jwale ke bofe ba bophelo ke go bontsha bontsho botsante ka tsela gore ka mogone mosebileng ke bone matsoa a ikentse mago e le ngwana a ntse a eboa ha e le maobane nna e ne le a kitela kopana le Thabelo ha e le a ke mmotsa a re o lokolotse maoba leiti ya mantsibuya re tlwaele leiti fela o Mosotho a kere o ntate a re tswele pele ha ke tsebe o ka ndimela gore ke qale qalong kapo ke be se ke amogabana moo ke a kgona se ke se tlhokang ntate ke gona boemo ba hae ke bofe le hore re bua tse tšhelete yeo ya hao e kae o fumane na ho etseng ka yona a ke tlo fumane ke tshepiso gore tsena ke tse dipampiri fela tse le ngwana o tla sebetsa taba eno ke tshepiso gore taba eo e tla sebetsiwa ha pampiri e neng e mo tshwaretse tšhelete ke fumane go ba fa thakomo ha e le gore ba tla ntumela go nneya tshwara jalo hanyenyane fela ntate o se ka ba beya mohala wa hao fatshe ke fetise taba kena ka nqena mamedi ke ntse re tlo tswela pele le ntate Lekanyane mona re utlwe gona dikete tse 10 ho ne ho etsahala bang ka tsona ha di tla qetella bele di se di le siyo matsong a eo
a neng a romilwe ka tsona. Mamedi ya bahasaneng ba ditaba mme hora ke botshelela ke Mohlomi. Ke qetetse. Hello. Wa tlolela dilemo tse 10 tjhankaneng. Ke tseo dihloko tse senyang thepa ya mehala le marangrang di lelwa ke ditsebi. Le ha le mangata a utswa le lela o tshwara, mme ena ke phelotse ya bohle ba kang bona. Tshenyo ya thepa ya mehala le marangrang ke bohlokotsebe bo ka o kenyang tjhankaneng. Ba siya le setjhaba tlokotsing ha se hloka thuso. Ditshebeletso tse kenyeleditseng phano ya di-passport, birth le death certificate, ID le di-driver's license jwalo. Tlaleha ba kenyang letsoho tshenyong ya thepa ya mehala le marangrang mapoleseng a haufi kapa nomorong ya Econet ya 143 mahala. O pholose maphelo a senang molato. Econet, inspired to change your world. Mamedi bahashana bore mohlankana wa ha Mokhotlong o gagathwa le go utswetswa dikete tse 10 tsa maluti. Marena a hlahlella mmuso ka lekala la tsa lehae hore na o latele dintlha dife ho arabela ditaba tsa baphaphathehi ka hara naha ena. Mmusi wa setereke sa Mafeteng o hlokomedisa setjhaba hore se be le boikarabello ho ipaballa kgahlanong le COVID-19 tsena le tse ding metsotsong ya 30 ka mora hora ya botshelela wa Africa FM. Mamedi phutsaletso ke ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba ha re kgutlele ho ntate Lekanyane. Tate Lekanyane, ha re ke re qale re utlwisisa ona tjhelete ena yo buang ka yona mosebetsi wa wena ene le ofeng ho no etsa la banka. Mosebetsi wa tjhelete re ka dinku ke di rekisa mme. Jwale ebe moshanyana o ntse ke mo fa tjhelete a le sebakeng sa amasekefane Maliba-mats'o. Ke ntse ke mo tshella ka mpesa mo founong ya hae. Ho tloha ha neng a tlile ka tjhelete ya ke mo neile yona ho fihlela tsatsing leo le a qetelletseng a jeta a tshwarwa poho ka eo e neng ke qeta ho mo tshella sontaheng seo le ho fetileng Mants'aha a qala ho entsa haeba o ntse Mants'aha la bobedi la boraro ebe o tshwarwa poho la bone diteng tsenong tse 10 ke tse lekete tse 11 o ntse ke tse 10 a sala tse le seng. Jale o kopana le go gagathwa ho kae? Ha tloha Masekefane Maliba-mats'o motsong wa Masekefane a ya sebakeng seo tueng Ha Lejone totswaneng ya teng mana a ilo letela dikutsena teng hantle sesosa mo teng ebe a tloha Masekefane o tuile ka sebopego sa hore dinkuta ileng a di beha marangrang a hore a di rekisa ka founu ebe batho o na le motho ya reng o kgahlwe ke nkuteo jwale o tla a di reka kaofela nkuteo tsa nne se a di rekile tse 32. Jwale ba kopane Ha Lejone a tlo tla mo fa tjhelete ya nkuteo kaofela ka price ba dumelanang e kalo ka 45,000. Ebe o ntata
e re tle go utlwe he re ntse re boloka nako motho o qeteletsa a fihlile ka tšhelete ya neng a e tshepisitse yo moena wa hao go kapa go etsaetseng o tlo leke gore o tlo potla ke o ska dia ga go bua he mokoena a se mena ka ke moga wa ka mogaeno wa hao ntate ha re ke re utlwe fela gore na motho mogaeno wa hao he ke tsho jwalo o kopana le tsietsi o kopane le motho yona motho wa meta benza go aga gathwe kapa ho etsala bana ya mo tshepisitseng dikete tse 45 ile ke na monga digagato tseno nako yona ntse bua le mothino ebe bo ntse bua le mapolesa mana gore a lo motisa polase ke nku ha motho no ntse a tla ka tsela o ntse a mema mapolesa ka mo o peletse a bitsa mapolesa ba kadima koloi ya motse ya mema mapolesa kofi ke yona ntse a bolela motho na gore a teo ye ebe mapolesa a kadima koloi ba ya go motho yona o fitela ba kopana le yena le mapolesa a motse ke tsone mputsa tsone tse ba mo fetanyane ba tseka a ba se ba kgutla ka koloi ba mo supa ka ditshwara ke batho bana mapolesa ntse a le teng mapolesa kwana mo supang ka dithunya emawe bambrile ite Sechaba o bula dipambiri bari nka bari kenya pokotong ba mo pasa a ba ka mo pasa e mona na le yena e tabelana tsa le yena sa bale yena ba mo lelekisa ba mo tshaka a mo akale lefu ke kae mo tsa tibenya e be lo le yena ba mo pasa a ba ka mapolesa a ba siana monno a tsola pele ka koloi ene ba e palame ha re tle tšheleteng he re ho phethela tšhelete ho etsa tsebang ka yona bale tabentse ke mo buang tšhelete a mo yena ntse a mpolela mo buang tšhelete ana mapolesa a kwana ke mo buang tšhelete ha e so ta ka tang go tšhelete ba mapolesa a huta a fitlang ka batho ba ngana ba le babedi bona ba gana dinku a sia batho ba neng ba bane ba neng ba batla dinku jale a ba isa Thabelo le Motinyane e ba ga makebisi dai o le tedi dinku na go re fitla mola kila go nye e le ngwana o shela gona dipampiri tse Motinyane tse neng ba di batla di amana le dinku ba fumana gore dipampiri di amana le dinku nna ke tsebile ha le kana go tsona tse nno tse di founela go mo tsena ka tseo ke nyoloa le ke botsa go tekeloe ke tsamona na le jo a re ke utlwisisa a thidinku tsene di tswa kae ha dipampiri tsona di tla qetela di lo bokane le tsona dinku di tsa go rekwa Motinyane o tama a gana dinku tsa a ntsa tsole dipampiri ha mapolesa a re ditokomane di kae Motinyane o tsa ditokomane mapolesa a dinka a mo fasa ha tata o mo fasa a mo sia mo fasitse batho bona ba mo gaga jwale ke batla go kwa gona ya ba dipampiri sa di lo bokana kae le dinku tse bolelwang a di lo bokana ba neng ba di sistering ha ba tla bletse no go na ba tsalang go ba bitse pampiri le mo la nngwe ba bona gore nku se ba etsa fela e re tle qetellong he ntate Lekanyane boemong bo ba ditaba o ka reng mo mona ba ditaba ke se bo go bane ha ke se ke le teng ke batla go kopanya le batho bana ba ngileng tšhelete ba reng ba batho
dinku tsa bona ha ba di fumane Motinyane ona ba mo belelang e ba mo gagathileng ha ba nkile tšhelete na ho butswe nyewe kgahlanong le bona hona ha ba e butswe ho kae o butse nyewe kgahlanong le taba tse ai ke se buli o latela le mapolesa matsatsing tse ba ntse bitsa ona e ne le la bohlano ne ke le mono ba tlo tsebeletsa ho tse ke tsebeletsa ka re ya mantsibu ke ditse mono bitla tse tikela o sena nje e ba dumelang ho nthusa ke mapolesa ho kae Ha Lejone ba di mama ntate re tla boela re khutla ho wena re ke go utlwana ditaba tsena bjale ha boemo e le bona bjale o sa bulele nyewe na o la ka sepoleseng se sentle le seo sa Ha Lejone kapa bjale o lokela go hlobe mo ditaba di etsaetseng teng o teng ke ke le kopana le mokamedi wa teng mo baneng o iteng ke shebe mokamedi ya ka hodimo kana ka kopana le yena jwang ha e le bona ba hanneng kopanya le mokamedi tsa lona leno le ba ntlosa ke re ba tsa mokamedi le batho bano ba hanne hore ke kopane le bona hore re bue ka tabelo ke ba tsebe gona ke bo mang ntate re tla di utlwa hantse le phahama ntate hore na o fetse o kopane le mookamedi o thusitse ka mokgwa ofe mme batho bano ba tseba etsa kere ba utswitseng ba ikgapetseng tjheleteng mapolesa ona a ba tseba hobane ile ba ke re ba nyetsetse taba ka mongolo ba hanne ba itsenga tse ditaba tseno bona ke bona ba shebileng taba eno empa ba dumela ho lokolla batho bano ba hana ho lokolela motho go dimise ngakeng ba hana hore ke lokolele motho gore ke tsebe mo fepa e le gona tja mora wa hao o kae re tla boela re kopana le wena gape ntate ke a leboa hoseng a ka jeno ke go ya mapoleseng ka jeno re tla o kwa ga o kgotlile ke utlwile gore dingata ke a leboa dingata ditaba tsa ntate Lekanyane wena mmamedi di ka nka lenaneo lena kgola le ho feta ho latela tsela e a dihlileng a di hlalosang ka yona metsotso 12 ka mora hora ya botshelela e re ke fete 14 metsotso ka mora hora ya bokaese ya botshelela mamedi ke tlotla ke buisana le ntate Tumelo ga boletsi le mmodi e moholo wa lekala la tsa lehae go tlo bua ka ditaba tsa marena a sehloho a bileng le mmoka le lekala lena tete ga boletsi ya moele ya nakong ena ya Rents'alephola ha re ke go utlwa fela ntate ha o akaretsa ditaba tse hlileng le di filweng ke marena a sehloho o ka qolla dintlha di feng tse o tlong re tsena hlile ke tsa o tia le ho ja tsohle ntse le tsa o tia tse ba le fileng tsona go ga le bua mme ka lebaka la nako re ke amohele re go ntse ba mamedi go hle mo ba re ba rogana pele go re tse ba tse go tse o ruri pisa ntse o mpintla le ndo sa di le tsona le beng mapati le marena tsoho a go lotla beng ya gore na buso wa Lesotho ka lekala lena la ditaba tsa hae ao atamela tla sa bo bona bo teng go bona ba COVID-19 o khatlametsa kholotseteng ba e bonang haholo mo ba twa di ba diteng so ba go le teng go tsora ba phelang di jwa ba lo phela di ba tse di tsa maemo a wa senta o nya bona haholo re shebile haholo taba tsena tsa o re tsaitseng kwano ha mona re ba re ha ke ba ba lwantana ba tseka ditaba tsa dikobo le ha re tseba hantle gore batho ba gaufi haholo mme ke rona batho ba re tseba hantle gore ha se ha ka lokalo taba eo e tsana ba hona le taba e dileng eo ke tsela e bobebe ba Sotho ba ka ikwetsang ka teng taba tse kgolo tse hlaileng dipuisanong tse ke mo mana a sehloho a ileng a ananela le ho theoletsa mhlomphei motsalona letsosa le mohlomphei ba maphate a gatso eno ya bohlokwa e kgolo e ba inkileng
ya hore ha taba e le teng e ama setjhaba leo lekala le hopotseng ho e atamela e bothati wa pele ebile wo wa hore ho buisanwe ka taba le baetapele ba setjhaba haholo marena a hlooho e le hore le bona ba etse tabeng ba eletse lekala hore na ha le lepile ke ha lepile ka lekgalo le feng ebile taba e nngwe kgolo nkgono Mathabo eo marena a hlooho a ileng a supa a theoletsa kala hore e ruri bohlale ha bo ame tsona nngwe jwalo ka mosotho wa bolela puisano ha taba e le teng le mafapha a amehang ke taba e kgolo ya bohlokwa ke le hore ha o kena tabeng re be re fumane maikutlo a karolo yohle ya setjhaba se nang le kobo ya ditabeng ebile taba e kgolo e ba ileng ba bua ka yona empa e nngwe ya bohlokwa kgolo eo ba ileng ba e ama le bohlokwa ba hore mme ba e amahanya le yona taba ena ya hore dipuisano di bohlokwa ke hore le meralo kapa merero e metle e reretswe matlafatsa bophelo ba setjhabang e a senyeha ka nako nngwe e sengwa fela ke hore leoto la pele ha e ka la nepahala e le leoto leo la dipuisano bobedi mme haufi le yona taba ena eo marena a sehloa ileng a e sheba ka matla a maholo ebile taba ya hore hela mmuso ha o tswelle mohe taba ena ya tlhokahalo ya mesebetsi gore mohlomong ditaba tsena batho ba bile ba ba ntse ba di rehella tje hantle taba bona e ka nna ya ba ke taba ya mesebetsi gore batho ba ikutlwa ba lokela hore ba tlohe ba tlohe Lesotho mona ena hengane Afrika Borwa jwale ba qetella ba ipala ba sebetsa merafong e se melaong moo jwale ha ba merafong eo o be le mo le dikgohlano tseo di qetelle di rothela kapa di kgutlela hona hae mona batho ba tlo hae mona ba qetelle ka nako nngwe he ntse ba rellwa ka tsona taba tsena taba e nngwe e kgolo eo ba lakaditse hore mmuso o ke o e hlahlobe ke yona eo ya tlhokahalo ya mesebetsi e le hore taba e re hlompheisa talosa le hlompheisa maphathi ha ba atamela ditaba tsena ha ra tse ditaba tse kgolo tseo ba lokelang ho di tadima kapa tseo lekala le lokelang ho di tadima ke hore na dibaka tse amehileng haholo ke taba ena mme le dibaka tseo mmuso ka morero ona le ka tlatsetso ena ya mokgatlo wa dinaha tsena tsa African Union na ke eng e ka e tswang ho nanabetsa letsoho ho matlafatsa tabeng ya boiphediso le hore ke tsona ditlatsetso tseo mme motho o re ke tse kgolo tseo puisano tseo re lemohileng hore di ile tsa di supa wa tseba ntate Rabuletsi ke utlwa ka o hlile o di akareditse ka kotlolo fela ka bokgutshwanyane momamedi o tla ka tsa o tseba gona e ne le lona le lekala le memme mafapha a setjhaba kapa go ilaetsela ba ho jwalo go lekala jwalo ka re ile ka supa nako e fetileng le sebetsana haholo hara ditaba tse di tse ngata mme ke taba e ke tsebang hore Basotho mohlomong ha ba tsebe hantle ka yona ba ka nna go botsa hore na hela lekala la ditaba tsa lehae jwale le re le se le bua ka baphathi di se le bua ka batho ba buileng dinaheng tsa habo bona ka mabaka a seng taolong ya bona kapa di bua esita le ka rona Basotho mo ba re phumana re tloa ka maemo a seng a boikgethelo rona re tloa dibakeng tseo tshelang ho tsona empa dibakeng tse nka hare ho naha ya Lesotho taba e kopana le taba le lekala le la ditaba tsa lehae ke ho ba lekala lena le hara boikarabello ba lona ha ho na le boikarabello ba hore le ka di ka matama ho ditaba tse amanang le bophaphathehi mme ha tsona ditaba tseo ho kenyeletsa ditaba tseo ka nako nngwe batho ba tlohang dibakeng tsa bo bona ba susumetswa e ka ke e le nngwe ya dintlha tsena le tharo ka pele ka taba ya ntlafatso eo mmuso o e etsang sebakeng seo mme ka lebaka leo batho ba tlose mo ba dulang hona teng ba iswi mo ba tla phela teng e le hore mmuso e tse ntlafalo mo ba phelang a teng rona Lesotho mona re a tseba hore re ile ra ba le ditlafatso tse jwalo ka ralo ya le megolo ya bo metsi a dihlapa
morao tje ka mara pudi ha taba e ya bobedi ka ba gore mo batho ba tloga mo ba phelang hona teng mme ba tlosa ditaba tsa dikgogola jwale kapa dikodumo mme taba e mmuso gore e ba ditaba pula ena kapa sekola tsena se kgogotse motse o le mathuleng mme jwa batho ba itumela ba lokela go ba tloe mo ba lo phela dibakeng tse ding taba ya boraro yo jwale rona kwa Lesotho nakong ya jwale re tadima yona gago go jalo ka lekala ke mo batho kwa mo ba dulang hona teng ka lebaka la dintwa dikhobesharo tse ka teng ka gare go dibaka tseo ba phelang go tsona dikraka lena ga re kena tabeng ena re mohang gore Lesotho re e nngwe ya taba tse gagolo ya mang taba eo ke mona mo ka nako mo batho pela e pedi gore ba tsekprona ye mongwe wa pere mma ofe wa kobo mme taba eo se ditwa le dikhobeshano ka gare metse ba teteletse a tloga mo ba phelang gona ba yo phela dibakeng tse ding ka nako nngwe ba e batlelele go la Aforika Borwa ke go taba e leng gona teng e le gore mo ka ona ka kotlowo ke mo ka o neng go mmemme ke motlhompedi ka lento le tsosa go mmema marena na setlhogo gore ba tlo bula lešwetla a tlo ikeletsa a fumane boeletsi gore a lekala ga le atamela taba eno ga le nepile ke ga le atametse ka tshoboditseng fela a utlwile gantle a etapele ba setšhaba ba sebetsana le ditaba tsena bao tsatsi le letsatsi ga ditaba di teng metseng mane di fitlhang ofising tsa bona e le gore ka bokgonyane mme mo kona bommeng e lekala gore ba tla ba buisana le marena a rona a setlhogo e re mogatelo wa bobedi jwale wa go theoela tlase mane setšhabeng e be mogatelo o lekala le kopanela le marena a setlhogo le go kopanela marena a sebaka mme qeteng botlhe re tle re re taba ena ga o fela re tle ke kentse letso go yona le katlego ya yona ga se katlego eo e tlileng ka lekala fela e katlego e setsweng ke dipuisano wa tseba ntate ga boletsi ke leboile nako gagolo ka go akaretsa ditaba tseo tsa maobane a ke tsamao ba go ba ne re ke ka tsatsi le go la Afrika bona ya go ba go bodisa setšhaba le go bokella palopang ba ne le taba tse monate ga ka kang ke tsona tse di etsa maobane go tsekwa fetileng sa tse golo go Thabelo ntate re ntse re tla o nanabela gape neng o tlo re feta bena ya go tshwaya diphoofolo o na le motho a llang mona gore ga diphoofolo di sa tshwauwa tse ding di nyamelela Afrika Borwa ke utlwile go na le taba mono e hlileng moneno wa Mosotho a llang ka yone empa ka baka la nako ntate ntumelle gore re ya rwane re tla e bona wa tseba ntate ke o leboile gagolo wa bona he ntate mamedi ha metsotso e le 25 tjena ka morago ga botshelela ya ke sa tswa buisana le ena ke ntate Tumelo ga boletsi ke mongodi e moholo wa lekala la tsa lehae mme re utlwa ditaba tse monate haholo tse ntseng di etswa ke lekala le ona mamedi wa Africa FM ba tibene ke lekala bua le bona ka jone ba bang ke ba fumana ke a fumana tate pitso e leng Monna wa Mants'onyane ha Motau ha Mohlomi ya nna tlo tla re bolella go hle o tlo boloka molekano wa hae ya sana gone le ena dilemo tse ngata tse fetile metsietsi ya hae ke gona ngwana wa bona ya dilemo di ka bang bobedi isa go bonna ka ba yena o kae ha ile mona tlo boloka mai tjena bale mogala wa hae ile wa lla fela wena mamedi wa Africa FM ga buisana le ntate Motinyane ka taba tsa COVID-19 le motho wa setereke sa Mafeteng me mamonyaku le ena ne go lokela buisana le ena mme nako ana senga fuwa mmane hona sa le ka kolong ya baiti mamedi ho tlo mono re buile le ntate Sehlajoe Lekanyane re mora wa hae Thabelo Lekanyane o gagathuwe mme ditaba tsena di se di le morea fela o sa utlwe gona eng ke eng mona fela he o ntsa di setse morao mme le hako la ditaba le tla batla gona o tla qetella buletsweng ewe mane Maliba-mats'o Ha Lejone kapa che ho tlo mono re buisana le mmuso wa setereke sa qacha snake ile ntate Mants'onyane ya neng re bolela ka moahi wa White City ha Manteko e
a pholositsweng matlong a neng a tjha a hae ebile le mokudi ka nnete mme ho se go tlile go ba habo ba bile ba mo tlosa sebakeng se ba fetola diphate ho ya ka motaba dileng ka teng. Ho tloha mona re buile le yena ntate Tumelo ga boletse wena mamedi wa mo Africa FM o sotsa utlwa taba tsa hae ha ra tseba ho bua le Sister Constance Leuta mohala wa hae le yona o ne o lla fela mamedi ke ka mo le hakola ditaba le ne le hlophile lenaneo lena la Rents'alephola ka teng ka bokgutshwanyane fela go be sehlohlolong fela e tlhaga ha ra bona kwano ho tla latela ditaba tsa metsotso e 30 ka mora hora ya botshelela.